I'm from Zere, Impact News ni Impact News ki Manung Wahengbam Lalpal na Mayam Butaram Noksari. Ngasi Manung kanagdu topic asi Manipur da 2023 May 3rd tagi horokiba Manipur Irang asi ngasimak Manipur da lariba belly vias ki miyam sing maroina maitei singna haubudagi huna since day one akoina laudon lagosi maroina maitei gi sioso sing haiba tare civil society organization sing lusing sing laudon lagosi Manipur thokli Irang si kogi mapandagi sanglakpa Manipur gi wangmadagi India gi wangmadagi sanglakpa dongba illegal kogi migrants sing marina sin kuki narco terrorist singi achoba influence amagaloina na makoina Manipur gi micham sing marina kogi chingi area da taba maitei sing gi mayokta civilian sing mayokta ethnic cleansing oina chatharakpa aduga makoi gi oiba homeland ama tanarbagi pandam da sangsilakpa adungba khongthang amani makoi gi asigumna khongthang asi khoi gi terrorist ki adungba yamna tamthiba adungba khongthang ni habasi handagi adum haidun lakpo homni loina na asima hairi wo hom sima khoi gi Union Home Minister Amit Shah na khoi gi parliament ta maki wahum statement pi matamda Manipur Irang asi Myanmar romdagi illegal immigrants sing sanglalaga aduna Manipur Irang si trigger tawraga thon ba dungloba thodo amani haiduna Union Home Minister Amit Shah na su parliament ta pi ki statement laikhrabni loina khoigi BSF ki additional DG oramba PK Mishra ki makedagi su yamna renowned oiba dungloba army officer ma ki makedagi su hairiba Manipur tholbi issue si foreign hand yawa adungwa violence ni Manipur tholbi si mapan lebaki influence of Bangkok like funding Makada, Aduma, Satar Padumba, Cookie Militant Singi, Adum, terrorism, over Ekni have a sea, Adumak, Media, National International Media, the Tadun Leraba, Miam, Kanga of Harmony. Aduna, or if you see that Tasena, Hojiti, Miam, Lakpa, Matasing, Amaro in Haina Lakpa, Manipur told issue see, Koi Mapalamgi, influence Makada, foreign hand Sang Badumba, illegal immigrants in a ton Badumba, issue money, have a crisis money, have a wapamasi, Hojiti, Amohena makes him, but the singer makes him wapama, or Piggy, Pum Lakpa, Atasida, the singer, Manipur totally issue see. How given the mini among the Imphal West is Koktruk, Amusung Tom from Singda, Satrakiba, Uki militants and Satrakiba, drone bombing, drone attack, Aduna, Amoyana makes Changlaba, make Lar Kudam or Abra Havagi, Waham Singlakba, or if you see Sigi, Impact News, Manunagi, Tormasi, foreign hand in Manipur violence, Haiba. Hidamasida topic as Lokotaranga, Manunagi Thomas, Locos of Ningasig Manunagi, Thomasida Kanan, the Impact News key, studio the Langston Binali Briva, expert panelists say Taxa yet Tomudali Views was Dr. Thiyam Bharat, Associate Professor, Center for Study of Social Inclusion, Manipur University, Oza Bharat Putanoxi, Oza Bharat hit Tangana, Oza yet Tomudali Views, Oza Shantikumar Sapam, retired Colonel Ni, Oza Santibus Taramoxi. Last but not least, Library Oza and Satyajit. I give Beurau Chief ni oza Satyajit su taram noksari. Yana mo question si oza retired Colonel da laksage oza Shanti Sapam. Maruna Manipur gi issue si foreign hand yauba issue mani have si handaki recent drone attacks na achawa mahina may laba khudam mo ina low in low ya bro. Oza igari observation perspectively. Masidi hana dagi dum clear way. Yes. To me aingonda. Adum clear way. I say Hambada TV got talked on a quarter and Ganganate. I army sick mind to give TV the gat over Copos, army the ling the army headquarters permission the low TV the Topia de Wangamia de more. I don't know, I call you TV because I'm shy waiver. I do. Handaki Irang talking Matang the Gidi, Aina TV the talk the first day, see the lap with Matam the show. Impact the show, I asked to Aina have Matamda. Sigi Irang say, Cookie Ganaga, Cookie Gamategi in a K. Say, Masi. National Security Labor Port Amani, Yamna Chow Labor Port Amani, Aduna, Akoina, Masida, Kangadabadi, Akoina, Akoigi, Kanjagi, High Targadi, Constitutional Protection, Akoi Mategi, Adu, Ugadabani, Sine Ayana, de High Level. Constitutional Protection High D Adumana, Kambira, Hanjalagum says that. Now what happened is Sigi Irang say, Adumatundagi, Adum Torpo Tamsida, Sigi Irang City, Kuireva, Horopa. Naranga the whole na teba. Tungkupum by the Haisina, independent of Matam to the whole Eva. See, Rang say. Adubu Ayub Khan Haisina, President Oringada, Pakistan, the President Olim Matamda, Mana Raul Pindi the Chalaga, Tungkupum by Tena, Raul Pindi the Chalaga, Magi, militant group say Aduda, East Pakistan, the Ganga East Pakistan, that training to give. Adumatam de Hogram. But we might taste. Ako di puk Padratum Lerueva. We never analyze. Ako na analyze yung doktor teba.
adugi matung du da moi gi asum nakan de gi di sai de gi adugi matam du da ti gi gen di akoi Manipuri khwai ahan ba IS officer ne ba adugi matung da mai macha ga ambassador ga oidana ko tan suna lei gare ba we were in Kukun akoi di gundan lei ba mai ti se ko aduga si to se kai no bu si di khang abani nga sai gi Burma da irang thopa matam sida irang Bangla gi irang si kanana kari mating pangi si yam clearly urakhi ba si tum khoi am highlight ko but then somehow the public and others akoi politicians myam na su masik gyan su ta de ba ai amu haijage ba ko akoi su khare experience lai re ba ko 28 years se akoi army da serve tor la abani international security problem national problem akoi su khangje ba akoi ngang su khat tabi ba akoi gi Manipur lenga sing ki su ko adune haijari se asongi Burma gi military junta haiba kangbu sina pak kanona China na support taweba aduga somna kanda democrat ka PDF kaida tawriba khoi gi kuki chin gi military myam jasina US na kan taweba US na support taweba adu tawpa matam sida akhoi gi sigi area se sida aidi hana Bangladesh su yawe habdi khangde ko Bangladesh yawe habdi di ngarang handani khangba Sheikh Hasina gi problem la kan khangbani aduga Burma ga Manipur ga pullaga Mizo yaude ko sidasu Mizo su yaude I have different understanding about the Mizos I Mizos su yam khangjaba leyeba ai gi troop cham yauriba aduna Mizos not included ai gi wakhanda hauji yaurong ga di khangde ko that is still I'm not very sure but Manipur ga kuki chin ko gi Burma da leiba kangbu siga sigi unite tawna basidi American hana sinmana teba sidi United Kingdom na han sim maneba England na hana semam bane moina British na se leave sakhi matam semam bane ba sigi kanu se adugi idea do piram bane ba adu paya do piram bajagi mo se religion yaude kai apote purely religion ne si se thani de tori se Christian nation na sim ge habani si area sida aduga one more thing aduga haijagi yam important bunga hairam ge British na khwai de gi nusi da ba akhoi entire notice da khwai de gi nusi gi da ba mi se maitai ne ba देखो मी अमा लाप मतमदा अतोप फोर्स अमा लाक्सनो अतोप फोर्स अमा लाक्सनो माई मागी रिक्वायरमेंट की मतुंग ने थबक तौरतोय नत्रो आई अमा तौरता जा आइना कइगुंबा ऑफिस चटपा तारदे आइसु थबक तौ तारदि आइगी रिक्वायरमेंट हाबसु माई माई रिक्वायरमेंट दु थबक तौरइनेबा when the British came here they also did the same thing हाबनि मोगी रिक्वायरमेंट की मतुंग थबक तौरेबा मोई कंकर तौबो लाखनेबा कंकर तौबो लाखनि इंडिया सिदा कंकर तौरिनि मोइना aduna world the concrete tore ini aduna moigi requirement khar lagi moigi adu tawpu matamda then fir akoi gi event khar thoke badagi maitei se sim British na khwai digi nungsidaba mi oyi ba yes si matang se laksani question de oja khoi gi military Myanmar gi military hunta jima China na support tawi hai hom lai re aduga chin ku ki rebel sing jina US na pateng pange hom lai aduga suppose khoi gi UK na khwai de nungsidaba India gi northern state ta Manipur gi khoi maitei sing ni hai hom ozans panbi lakni question di Manipur da foreign hand yaure have some dim clear oire aduga foreign hand ji US oigadrira China oigadrira Myanmar oigadrira Bangladesh oigadrira have question nam lai si matang si specifically ozagi knowledge ta US ne na lobby bra China ne lobby bra direct dum hajar ge ko kuki chin sing se sidina haurak padi UK na England na semak pani mamangai da adubu UK haibasiga US haibase sidina moina phanam lala sune moini dum pulani yes they are baremia chotemia na sinma ga leida adugum bane moini sidi anywhere in the world wherever they go these two will always be together lala su moi stand to ne ba ko aduga moi ani sine ba super power odi se moini se always pulle ba moini se ko moi gi legacy England gi su legacy am lai ba all over the world moi gi legacy am lai ba ko aduna ngasai gi aina haijab do ngasai gi military hunta ka no gi sidi moi sidi China na support to ba ko aduga akhoi gi sidi very crystal clear wa re yung Manipur ka kano ga Bangladesh ka manadro tawri sa asong gi su quota da ho ba somna khunu quota da ho ba there is nothing to do with quota gi nate there moi na pam se spark am da ka le ba spark mikhet no ho bo adu ne ba pam se asom da su spark am tawre finally kai da tar hindu myam halai du yung quota du ko hindu ko kai mai le ne ge no moi gi agenda du yam clear oye ba ko because ngasai gi ISI kano tau ba asong gi Pakistan gi it's power gi kano ne ba se ai example long ga pizza ge mayam gi digestion da wa da na bagini Sikkim hai ba lewak se mase se independent country wana lai ngai matam da kingdom wana lai ngai matam da adugi ningthau gi nupi se
US na nupi ma duda queen u heleba ba ta bi ko si sa mai maming do ai hoji ai ira da man dai ta kau thok re lo pro te ko magi nupi se moi investment se simuk taw ha ni ko hai jeri se magi nupi si ni thau si gi queen 1975 ta ni thau si gi queen se mai maming se kau re ma se American ne ba adu infiltrate ta hole ba adu ka queen no le ma se ko adu tardi ngasai gi Sikkim adu matam dadi India se Russia ka pulle ba Russia rate USSR ka pulle ba ko adu matam da Sikkim se moi da site long no hone ba haibadi base phangna ba ngasai gi super power gi ngasai gi power do tongno khone ba sibo hone ba admai tok dana akhoi gi Saint Martin gi island duma phana clear khare Bangladesh ta kamai akhoi khan bangam ro Bangladesh was just finished like this adu ne ba smai no singri ne ba Bangladesh to adumai tok dana akhoi Manipur si kamai tok gi ha bu angle mari mangas mo na sitaw eba lusion na se ko kainu number 1 Christian nation system na sim taw me ai Bangladesh charo kan ebda ai imagine taw rute adu bo hojiti very crystal clear wada yes adu gi matung da ngasai gi border se completely open ne ba ko pura completely open ne ba chang matam da chang bai lang matam la kai ngasai gi drone bombing hai ba se ngasai gi asomna kan da Burma da dhamar taw throbane ba kano sing china singu ki rebel sing yes dhamar da taw throbane ba aduna no problem som da siphon taw pone ba 70 lakh crore rupees akhoi ki Manipur gi chahi gi 2 years ki budget se she said this she believed to be she moi gi kano ne ba kari ba turnover ne ba from drugs from Manipur only poppy cultivation dagi ko si paisa si season nei asom dagi Christian gi ming da so paisa season nei ITLF why ITLF sigumba propaganda si so sai ITLF hai matam dadi the whole world is going to sympathize them moi da nusi ra kadoni as tribal myam sing se hatu pi le do hai do ni ITLF was naga di yaw do yaw bro sida yaw de ITLF ta naga yaw bro kutu ta naga yaw bro moi ming lo dingo they are very good in this kind of thing cyber security adu ITLF na khoi tribal gi ming da khoi gi miam da gi sympathy lo no hono tar ga su handa ki drone attack drone bombing gi incident sing matang na ma khoi na press note ta sing dok pada phongtri ki wa hum no di totally aran ba khoi machin thiwo statement myam yaw no mo raga sympathy phangba chances sim de handa ti national media international media da gi phang do man de da kano gi drone bombing si ITLF ki press statement du matu na di moina taw di ha bagi sini ne cyber security kano ai sini media ai sini ne media ai sini aduna ai adu moina torok pone ha sin clear or ai au tar ko si adu da ne ba ai au tar ka do si adu da ne ba ko adu da ne akhoi maitai su gyan ta si hai si da ne ba because ai na haju do si sini ba ko achumba hi ba se mai e ba si lang na lei ba sing ba po na ma ne ba kup pa ya pote ba ko achumba se tholkane ba akhoi kaino da kai hai tare akhoi gi country ma sage hai dana atopa country ka next to ru na tana whereas akhoi gi valley underground sing chidi it is again fact aina hydro su ai they are trained by China okay si su siguma mayam sing chai hai je ge ba ko si so mu China na gain to ri ne ba India da any turmoil thok se any turmoil hatok no ba khotok no ba mayam si thok ko mayam sing se ma se China harawi US harawe ba because India ai ba se si yam ka khali ba US ta lai ba brain myam si kanano brain myam le Google gi head si kanano Indian ngak ta ne ba ko aduna Indian a cho ba le India ai ba si yam chokhali ba ingal ba si su thum pa moi ba aduna ngasai gi ITLF ki kano do adu media da mo na prove to no hone ne ba yaroi ba yes yaroi evidence myam le aduna adu gum bu to tar ga di adu to kani haibana akhoi action na akhoi na to si reaction ne ba moi di plan to ga to grab ne ba on 3rd May 2023 there were 2 foreign US tagi reporter ani mamang de han le me ba ko moi di plan to gre ba everything was thak irang thodi ga the foreign media ka do gi han le mi no ha hong sibol ai khrabni adu loi le gre media da yam phajan to gre yam chat gre ko yam phajan chat gre adu ga mainland India da su yam pha gre moi na mi yam pha gre but asing bai ba se asing bai si thol kane ba yes oza santi yam noi je mathang round lak se santi yam phaja hom di thambire maroina asing ba ha bo sidi maina kuptino thamangam lo havni ITLF na travel gi mingda khoi gi miam da khoi sympathy long no hona ba ta ga su evidence sapsa ba asum ba du di adong leng na leibina marna
तालिब पांदम ओइदबा मचिन थीब पोतना संगसिनबदा माइ पाकप ngamloi homdri aduga moroina chin kuki khogi Myanmar da leiba chin kuki rebel singsina already mamang dagi hauna khogi drone attack drone bombing yasugumba makhal gi warfare sidi hana mamang dagi dum sathadun lak podong oibna Manipur da sathari pot sidu simultaneously asugum laba khogi chin kuki rebel sing sathari ba siga chapmana mong da sathabni aduga thokliba Manipur thokliba issue crisis lala sima khogi US ki aduguma funding makhada US ki influence makhada sathabni homduni matang sida ina oza bharat laksang oza bharat maroina tasing ba clear oiba wafam di oire foreign funding gi involvement yaw basimdi adubu sida amhena clear oina ba oza gi makai degi khoi intellectual perspective view da maroina tasing na ira khoi gi volunteer amana some volunteer amana di khoi gi drone bombing drone attack ki technique sigi technology sidi expertise di khar waga da mali sida di tasing na yamna expertise oiba sigi manam sida khang haiba mathau ta duni ado Manipur da handak recently Imphal West ki koktruk yama ton hon da sathar khiba attack si ozamieng da kamai bi masi issue si ke haitar yamna multi faceted oiba issue ni yamna lu ba haitar ang sai gi akoina sidagida set amakatang setoga nei na yadaba sai for example drug economy am yauri parallel economy ne se headline se yawidana ai parallel economy zigi mai gi kano si worth it kana 60000 crore ni Manipur gi gross state domestic product hela bani parallel economy jina mana mu golden triangle gi Laos digi Thailand Myanmar da leiba si geopolitical kana map ni samna ri ni ari ge somna kanda illegal immigrants मैम संगठन में पार्लियामेंट होम मिनिस्टर ना हाई की वैसी यामन क्लियर कट ओइबा एक्सटर्नल एग्रेशन ले रही ताक पनी अदना इक्वई की ओइबा सिचुएशन सिदैदा ले हौजिक लेबा अनरेस्ट की मतंग सिदैदा इक्वई की कहता है लेंगा की साइट की सु सेंट्रल फोर्सेस वगैरह पैरामिलिट्री फोर्सेस वगैरह नत्रगा आर्मी वगैरह को अदगी स्टेट की फोर्सेस वगैरह हसी थोइबा ड्रोन द बम हापगा थादना कौटुक लेग्रिदबा मिचम प्रजा लेट्रिबा सोलिबा इवन मफम संजम चिरांग दर आउटपोस्ट नोमै लाक्रिबा खोकियो मयाम से हसी आइगी साइड की लैक ऑफ प्रिपेयर्डनेस नेबा फॉर एग्जांपल आई सिगी एग्जांपल हम पीगे बुको केनोदा तो हंदकता केनोदा जून दा खाइगोलेन किपगेन को बमा फागीवा माजे कांगपु बिदैनेबा माजे ड्रोन छानबा मचाक पुरमबगी बैटरी करेगा पुरबई गुवाहाटी दा फागेमनेबा सिदा नतना ड्रोन की वैबा मचाक रा पुबगी टॉप टॉप फागीबा केस खर लेग्रेबा गुवाहाटी दा अदु लरिदो इट्स अ टिप ऑफ एन आइसबर्ग हाइदी कुकी जोगी कांगबु सिदा Manipur gi issues da drone se na bigi wakalo nama laikre have se masi state forces na command aware ho dribno masi intelligence ki network se command ho ge masi ki tamta moi na kai preparedness to hobre ka reaction lo kar kre phari mi do kadai chakre kadai di lak pano mafam do kadai legre thal thado it is only a drop of water ko or tip of an iceberg adugi ram bagi tarani mapugi no ma aise adudi amtang da bhabor ngane ba mamang da mayama lon pusulamani drone je adui matam da state ke machinery state ke forces mayam duna faraga preparedness tormaga leromga di nasi thoiba drone toroga bom thadar ayuse masi thom da busu aiba aduna masi taseng ba ha gadi masi marui ba maram ji lack of preparedness ne ba लेंगा की साइड की अदर समाइन तबदना अखोगी इंटेलिजेंस की ओइबा नेटवर्क तोन बा हनक अनरेस्ट ना तपथर मतुंग दा जिरी थोक्रिबा मयाम मा खंगना एक्शन लौखिरिबा मयाम से मसी अखोगी यामना नोइतबा अखोगी मसीना हुजिक कै दर मसी आउटकम दी दर को इंफाल लाई कोई जी सेफ ओइरिबा सिने बा फॉर एग्जांपल लाइक कौट्रुक ऐसे याम लापनते एरियल लोइना मागी केनो दर सुम लाग मतम कंगला खंगदे अम खंगदे वीआईपी लैबा एदगी इंस्टॉलेशन मयाम जी घाकनेबा तो गैतदी also are we safe in the Imphal city ko akhoi life and properties akhoi kana na ngak sendrino highway question nam lebo ko aduna masidai da what is the role of the central forces ko sidai da akhoi hangba ya state forces na kari dori aduka masai gi drone sarai bisna kana amba atopa hoi militants sina atopa expert outsource torira Myanmar da changa train toroga sarai ra kamai sak leino junta gi military junta gi kano da against the ethnic rebel me amna drone toroga bomb thada gi bisi
report ki matung ni 2500 sure sidai PDF ka grano yawim ni PDF isi Manipur da ngang lai tana illegal immigrants im rak da adum changdo sin to lai rabani moi ga kamaina ku kijo ga kamaina kari connection lai sida kamaina thi dream no lai dana ko adon ai khoi gi Manipur heba laibak sidi Myanmar ga yamna कहतर यामना मरी लेनबा खोगी म्यांमार जी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी दुम लेबा लेबांग नि हालेगा मिलिटरी उंटा लापा हालेगा डेमोक्रेसी लापा अमा हेक लेबा ओर म लापा सोम ना कंदा इलीगल इमिग्रेंट खंगदे रिफ्यूजी हाई ग्रेड दुम थोमजलक पनी खोइसे खोइ मवांग आइदि सही तरे खुंदा पदगे दुम लाय मोइ केनो से रिलेशन जे खोइना अदु आई खोइ की लेबा अमा मरा चेत बलेबा म ओइबसे म्यांमार दा डिपेंड तौबा हाइबल आय को अदुना si lairing si da atopa group amana amuk sai da tongan ba ikoi gi towa da ba reserve forest protected forest ikoi gi sai da toksalei ba khunda salei village masing hengalei ba adi government local ba khongdang da protest story ba mayam si punjal le ba noina ko ai Manipur gi mapan lom da lak ba geopolitical factors adi gi somna kanda drug ki issue lei ba kholi ba mayam adi gi somna kanda khulai leiri ba si drug ki kano dro ka mayam na hainari ba हाइगी नार्को टेररिसाइजिंग हाइगी ड्रग तक लाप इनकम दुना प्रॉफिट दुना खुलाई लेरगा अखोइ ओनजलक बवानेबा अदुना मसिगी मयाम से अखोइनि यामना सिदैदा अमा खितंग फैक्टर अमा खितंग थोन बदि हाइ बिदिया देबा अदुना मसिदी यामना इंटर रिलेटेड ओइबा तोंगान बा इश्यूज मयाम से मुसलगा मसिगी मणिपुर दा थोइबा इरांग थोलकमनी अदुगा मरुइना सिदैदा अखोइगी मैतैगी प्रजा सिंगजे सुम क्याम कुइना सीदोइनो क्याम कुइना सोक्तोइनो सने आइना यस याम नोइजे करा न ngakpi dorigeba यस याम फजो हम ओजाबर केनो से याम थंग बाइ तारे ओजाबर मथंग राउंड लाक्सिगा जाबर मरुइना ओजाबर न थंबिगो हम याम फजबसी खोइगी ड्रोन गी मतंग सी हाबा तारे खोइगी ड्रोन पुथोक पुसिन तौबा नत्रगा ड्रोन साबदा सिनगदबा इक्विपमेंट सिंग फागत पे हम ममांग दा लेखरे अदुना असुगुम्बसी लेना गवर्नमेंट की साइड की मरुइना खोइगी इंटेलिजेंस की साइड की प्रिपेयरनेस अमा लेहौदबा हाइतारे लेंगा के मैकेडिगी सेम साहुबा यामना प्रिपेयरनेस ओबा याम अलर्टनेस अमा लेबो वालोबदुनम ओरगा हाइबा ड्रोन अटैकिंग की असुम ड्रोन बॉम्बिंग की इंसिडेंट से थोरपनी लेंगाना सेम सादना यामना रेडीनेस अमदा लेहौबा तारबदी कंट्रोल तौबा ngamangani हाइ हमदनी अदुगा लोइना तसिंगना अखोइ इम्फाल लेरिबा इम्फाल सिटी दा इम्फाल मेल लेरिबा अखोइगी मिसम मियाम सिंग मरोइना लेंगाकपा फमनाइबा सिंग असिसु सेफ ओइरिब्रा तौरिब अटैक असी यामता पुलिस मनipur पुलिस के माइकेदिसु अनप्रेसिडेंटेड ओइबा अदंगा अमुक्ता थोखिद्रबा ममांग दा थोखिद्रबा मखलगी अटैक नि हाइना मनipur पुलिस के माइकेदि फोंदोकपा लेखरबनि मरमदुना तौरिब अटैक मखल असिना मखा चथरब तारगदि अखोइ स्टिल इम्फाल सिटी लेरिबा मियामसि सेफ ओइरिब्रा अखोइ कनाना सेफ तौगदुरि हाबा वफमदनि वेल याम नोइजे ओजा भरत मथंगसि ओजा सेदिजि लाक्सि ओजा सिद मनipur पुलिस की डीजी ना फोंगोकि वहमसि माकना कोकट्रुकी इंसिडेंट सि विजिट चटपा मतमदा हजिकी ड्रोन अटैकिंग ड्रोन बॉम्बिंग की एक्सपर्टीज मनipur पुलिस ता स्टेट फोर्स ता लेते मरम ओरगा सेंटर की एक्सपर्टीज सिंग तानगनी अदुगा एनएसजी ना सिंग बवरी सानरे अदुगा आदगी तौरगा सि हैंडल दौनरबा वाफम फोंदोकप लेखरे अद समसमबा मीनदी हाइरिबा ड्रोन बॉम्बिंग की अटैकिंग तौर हाइरिबा को मनipur गवर्नमेंट की साइड बक हाइरि टेक्नोलॉजी डील दौनो लेतबगी फिल्म द लेरमिनी अदुना एनएसजी करी सेंटर की मरी लेनो एक्सपर्टीज सिंग वरी साने उफम लाइनी सिदा गवर्नमेंट की साइड की लखलिबसिदा करी एज अ पेंदबा करी उफम ले थंबिरो लालपाल यहाँ हाना अगर थमदनिंग अखोई आस्पेक्ट मैम अदगी फॉरेन एंगल मैम तो हाइबे थंबिग्रेको मसे अखोइना थमबदा अखोइ प्रिपेयरनेस से अखोइ ngasai ड्रोन से मसिगी जे फाबा इन ngasai थंबिगिबदो गवाती दा फाब खोटपसे ऑलरेडी हम फाग्रे अदगी हंदा मरक मुइ लेइरी जे खंगमनि इंटेलिजेंस इनपुट से मैम लेरबिना अखोइ प्रिपेयरनेस से करिगी लेकिनो हाइबे क्वेश्चन अमा लेइबा मसे अखोइ हानगी फॉर्मर डीजी असम राइफल्स ना अखोइ मागी स्टेटमेंट अखोइ ngarang अमा हाइबे उबु मतम मान हाइबदा असम राइफल्स ता लेइ मणिपुर लेइबा असम राइफल्स इज द ड्रोन जैमर अदगी ड्रोन से डिस्ट्रॉय तौना मसिगी टेक्नोलॉजी से मणिपुर लेइबा होजि होजि के असम राइफल्स ता फजना लेइ से मान हाइबा और सिनदबनि एन हाइबा अदुगा अनदर एस्पेक्ट अमा खोइन हंगिसिना अयुक्की नुथिनगी पुंग अनि दा हौरगा नुथिन वाइदा देबा कन थादरैसे मदुगा मु नेक्स्ट डे सो याम कन थादरेबा सिगी 48 आवर्स इज द गसागी होल इंटेलिजेंस अदगी मणिपुर लेरिबा यूनिफाइड कमांड मखोजि करिगी एक्टिवेट तौरगा अदु कन्ना अटैक तौरबा नुपी अमा सिरबा मचा सोबा मी अदगी सिक्योरिटी पर्सनल याउना मी क्या सोले मागी एस्कोर्ट चपदा सिक्योरिटी पर्सनल होज पर अहुम सुरे अजम सो भौदा अदगी आईआरबी की आउटपोस्ट तो बम थारगा खुलाई अहुम पुग्र भौदा मधुगी दो करिगी अलर्ट तो होंद्रिनो हाइबो क्वेश्चन अमा लाएबा मधुदगी ने अखोइदा अखोइगी सिक्योरिटी की रेस्पॉन्स है मसि खर चिंगनिंगाय ओइ मसि प्रजागी द खरमदे सेटिस्फाई ओइ देना मसि तो कोइना थमजनिंग ममना कंफ्यूजन अमा लेरिसे अखोइगी ने
ꯂꯥꯟ ꯆꯪ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯪꯉꯤꯕ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯄꯤꯕꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ BSF ꯂꯩꯔꯦ CRPF ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯀꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯕ ꯀꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯖꯔꯅ ꯌꯨꯅꯤꯐꯥꯏꯠ ꯀꯃꯥꯟꯒꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯊ꯭ꯔꯨ आर्मी मोई चीफ असम राइफल असम राइफल है असम राइफल ऑपरेशन दी आर्मी पारी माई एडमिनिस्ट्रेटिव कई एडमिनिस्ट्रेशन पाई ऑपरेशन दी आर्मी पाई माई तौर पीबदना होम पीबई वाने लोई एवरीथिंग लोई खेनरीने अखोई प्रजा पाबसे रेस्पॉन्स है खतंग थुना तौबीओब थम्बीखिबदुमाइना अखोई मणिपुर की प्रजा अखोई सिर लेरिबसिंग क्या कुइना वाखिदोइनो क्या कुइना कपखिदोइनो मसिगी मिसी मिना से क्या कुइना उखिदोइनो हाइबजे थमजनिंगेबो अदुगा सिगे सुम येंगमा ताना अखोइना हाइफेटंग करिबो थमजनिंगेबो फोरेन एंगल लेना सुम हाइबसे हाइफेट येंबियो मणिपुर चंगै सिदा फॉर्मर एडिशनल DG BSF न माना मिश्रान हाइबदा 70,000 ट्रूप्स हाइबा माना म्यांमार की PDF कई होजि मणिपुर लैगिना हाइबा माजि BSF की पाइरमिको अदुना 70,000 इज बिग नंबर और मसी मणिपुर तसिंग लेबा लेतबरा है अरी कमन सिटीजन न हाइबा नतमिना BSF की बॉर्डर कई मसा हुसै तरा मणिपुर दा लेरमनिना हजन नंदन सुम हाइबसिना दि मसी अलार्मिंग ओएबा अदुना मसी वार फुटिंग दा अखोगी अदुना मयाम हाइबदा ngसागी अखोगी मणिपुर की अखोइना मैं हाइबदि लाउन विदिन BJP की मसा MLA ना फु मोगी रोल से क्वेश्चन तौरेबा मसी दा अखोइना प्रजा ना हाइसे मुना तौरिबा ऑपरेशन खंगदे अमा तौइ खंगदे मयाम जे ड्रास्टिक एक्शन लो हाइब्रते एत कॉम्बिंग ऑपरेशन तौर थाइना अखोगी मणिपुर दा कॉम्बिंग ऑपरेशन मी ले वाब अदु तो हाइब्रते ngसागी सिलेक्टिव होइति इंटेलिजेंस इनपुट जे सातिना पावरफुल ओरे याम थिना हाई टेक मेथड अखोई सिनसे अदुना अटैक तौरिबा कंगुदि याम लाइदा खंबा ngame अदुगा होजि फाव फाबा ngabdese अदुबो होजिकी नहान की तौर मतुंगदा ऑपरेशन DG ना गरा हाइबसे ऑपरेशन तौरे हाय 3 days ऑपरेशन तौबदा ड्रोन की कैदो अदगी मधुर कापबा मी अमता फादे बो मसाई सुमा हाइरी को मसाई पुलिस चे थादरी मधुरी अगस्त 30 की अरे सितंबर 1 अदुगी मयाम थारे बदुगा मेजर ऑफेंसिव होजि फौदा अखोदा काप इसे होजि बाबु तौद्री है बसे मा हायबा सिना ताकपदी ngasi फौदा मणिपुर की प्रजा न पामिसे मसिगी से सुंतौ तौदे हाइतारे अदगी फॉर एंगल ngसाई सिमचे थौबदा इन ngसाई थमजनिंगबदा अखोगी मणिपुर लाइबा ngसागी एक्सटर्नल एजेंसी अखोगी मरुइन अखोई 20th century सी ममांगसिदी अलायंस US का UK का ngसाई थमबिखिबसे आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर अदगी फर्स्ट वर्ल्ड ममांगदि होजि फौदा लाइबा अदुगा सिगी कनोसिदी अचौबा मूवमेंट अमनेबा लालबा अखोई खुलाइसे आर्म्स एंड एमुनेशन से समवेयर अदुम कदाइ दम नॉलेज फंगनेबा हजि US द पिरे अदगी चाइना न पिरे हाइसे डायरेक्ट पिरक बनतेबा अदुगा एवरीवेयर लम खुदिमक्तसु सुपर पावर्स इनना खरग डिस्टर्बेंस लेहन पामेबा US न खंगते रशिया खंगते सुपर पावर्स सिंगी मागी रोल अमम लोय ले महम खुदिमक्ता मिडल ईस्ट दा इरांग लेबा महम खुदिमक्ता इरांग लेबा मतमदा मखोइदा कानबा अमदुम लेयेबा अदुना अखोइना मणिपुर के प्रजा न सिदा मसिदा अखोइना रियलाइजेशन अमा दरकार ओइबा सिदा मसिगे एग्रेशन से मसिदा इन्फ्लिक्टेड तौरजे मसि करिगी चिंगनै हम तमदा होजि अखोइगी 1960s दा अखोइगी चंगखिबा कुकी लीडरशिप जे मोने की एनी एना सेमबा मखोइना मतमदा प्राइम मिनिस्टर मतमदा अखोइ जवाहरलाल नेहरू जे हिंगिबा मोंगदा मोइना चिठी था मतमना अखोइ स्टेटहुड पियु मतमदा मणिपुर स्टेटहुड फंगद्रिबा अदु फाउदा मोइना स्टेटहुड की अप्रोच हौग्रेबा अदगी अखोइ गसागी मसि चंगबा कांसेदा 2005 ता अखोइगी ट्रू साइन तौदरिबा सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन मैम से मखोइसे मणिपुर की इंटीग्रिटी गांबा यादे ना हाइबसे मखोइसे अदु मोइना लोन इरंबा मतमदरी 2005 की 8 की मतुना 2013 14 सु इ मतम मोइ स्टेटहुड सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन से याम क्लियर कट अदुम इरमेबा लोन मोइ मनुंग एजेंडा मोइ याम कन पुश तौरमेबा मखोइ पुश तौरमिसे मसिदा चंगैबा लीडरसिंग से मणिपुर मचा अमता नतेबा केने की ओगेरा UPF की ओगेरा मणिपुर मचा अमता यावदेबा मसिदा अखोइ मणिपुर चंगागा वोट नाइदिबा दरक पुसलैबसे मणिपुर मचा अमता यावदेबा अदुगा केने की लीडर होजिकी PS हौकिप 1960 माना सुम लाखिबा अखोइ मणिपुर लेरगा माना केने हौदेबा नुपासे मसि कनानो से अखोइना खंगदेबा मसिगी इंटेलिजेंस की याम तोइना सिनाबदा मसि US का रशिया का याम तोइना सिनाबदा CIA USA की डायरेक्टर ओइमिसे रशिया की एजेंट ओइलरमेबा सुमाइ तौदना मणिपुर चंगैबा म्यांमार चंगै म्याम से कनाना ट्रेन तौरिनो अदगी मासी माई मनुंगदा कइनो मागी इडियोलॉजिकल करिनो मागी रियल मोटिव्स अखोइ द खंगदेबा मखोइसे चंगागा अखोइ सिजा थबक तौखरे अखोइ सिदा इन्फ्लिक्टेड तौखरे अखोइगी सिटीजन ओइखरे
government employee or loin lay crab adugo moisiga true sign tongnaga lay crab aduna level of infiltration akhoi se chang ai mase masigi awareness ya masi Manipur da lay sigi realization ji hanaki irang sidi mamang de sidum leire hoji ya phajin leire adubu masida akoina government akoina haiba changa sagi gasai haiba soldier manga da command people da confusion lay bedo madum hana le han bi kono another suggestion masida haiba che akhoi sida operation tong se one suppose asana police scenario dana only asana police scenario yang bio Manipur police scenario dana exclusively Manipur police amtang scenario yang bio adi confusion like taba direct in charge ama akhoi di kana same haige ba hojik iram thong tam da chief minister memorandum pidora security advisor pidora DGP pidora je confusion ne ba hojik le riba Manipur situation sida hojik kari haige da security advisor se ma CM da inform tauti ma direct minister of home the gi directive la e kaina akhoi gi ngang tv discussion nam da haiba adu tadi hoji ke tawri se da akhoi gi Manipur gi situation ta Manipur gi praja represent tawri ba government se sigi involvement se kari no na Manipur praja na no hang ai se sigi aduna problem yam leiba adu issue yam leiba adu yam deep rooted chu we kan se da madura akhoi na piriba response di satisfactory oide adu yam confusing si oye ba ko se la